Hello, Assalamualaikum. Hi all. I am Adam Rafin. So today we'll practice introductory there. So now let's practice them. But first question for everyone that what is introductory there, or what is the meaning of introductory there? Introductory there means introductory there means surviving a beginner. Then for example, আমাদের গ্রামে একটি স্কুল আছে. There is a school in our village. বাড়িতে কেউ নাই. There is no one in the home. আমাদের গ্রামে 5 জন ডাক্তার আছে. There are 5 doctors in our village. বাংলাদেশে অনেক নদী আছে. There are a lots of rivers in Bangladesh. এই কলমটিতে কোনো কালি নাই. There's no ink in the pen. এক যে ছিল রাজা. There was a king. So I hope you all understood. Assalamu alaikum.